Unan da ouzh ar bet pasenner. Hini bet. Ha me ivez an diwezhañ. Paset bet ar bloaz ba Kastell. Hag em eus graet pevar bloaz. Peder sezon. Daou eus ar bloaz. Bep sarto 'm eus gwelet. Lod eo mat, ha lod all eo fall un tammig kwa. Tiez mat eo, tiez fall 'm eus gwelet ivez. Ah ya, met da poent e paeet 2000 eur. 2000 eur ar plasenner. Bemdez. Peseurt bloavezhennoù bet on aze? Attends, j'avais... Me oa 16 vloaz, bremañ on 43. Ah ya, ya. Hag em eus graet petek oa unan, petek mont d'ober rouge. Ya, ya, ya. Ah oui. Tennañ drajoun peus graet Tennañ drajoun ken a-vras. Oh, tennañ patatez da gentañ. Ah ya. Ha da bet eur vez war ar blasenn? Hein? Da bet eur renkez mont war ar blasenn da glask al labour? Da bemp eur. Da bemp eur e sone ar c'hloc'h. Hag e vez prenet gant peizanted quoi. Disprenañ an aneval. Quoi, pegement poc'han da gaout. Ah ya. Evel, ya, ya. Hag e bremañ p'on deuet da 17 te c'hoazh ez a pa me paein ket abochet a-raok ez an da sul, da sul vintin. Goude an oferenn e vez prenet prenet an dud ivez. Nemet ket kas a braket c'hwennat ganez hag da bezh war da vrec'h quoi. A bez hanter da welet bon emañ o c'houlenn labour quoi. Hag e c'hen da welet eus tu pelec'h edo chom. Setu mod-se e mont da zañsal da c'houde ha da vintin e war an ti quoi. Ba ya. Ah ouais. Oh ya, bep sard 'meus bet gwelet. Met memestra, ar pezh a zo bet cheñchet eo adalek ar poent ma eo bet lakaet an eur da gallout dont Da gomañs. Da gomañs. Ha da echuiñ. El ar tud oa pa deue an dud da deir eur diouzh an Ah non, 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 me 'meus ket gwelet an dra. War ar fin, an dud o doa deuet da vezañ rezonabl hag a deue war-dro pemp eur hanter, c'hwec'h eur. Bon, amzer da vont betek an atant, da gregiñ da seizh eur, da bakeañ, met d'ar poent-se, ez eus bet e gwirionez gwelead leun an traoù, quoi. Hag an dra zo bet graet gant tud hag a ya oc'h ober un tad an aotrou Kemener, tud hag a ya sionist, quoi. Hag o doa graet embannet lezennoù evit gallout lakaat an dud da n'ampaz bezañ sklavourien. Mais c'hwi 'peus gwelet an dud on da blasenn da deir eur, parce que c'hwi 'peus gwelet ma ivez. Gwelet em eus an dud e tont ar blasenn du-mañ da labourat da c'hwec'h eur hanter, ya. Da zebriñ o dijuniñ a-raok mont d'ar park. Mais war-lerc'h Leorig Yvonig Picard eo bet cheñchet an traoù abalamour ar maer, maer Kastell er poent-se a vedo De Guébriant, en doa divennet embauch an dud ken abred eget an aze. Ha eo bet cheñchet da me gav din eo bet lakaet da c'houde da deir eur pe da beder eur. Da beder eur oa. Da beder eur e tigore ar marc'had. Ya, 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 ya. Ha da poent mamm Ha penaos e reas betek ar blasenn da... An velo eo. Ar re a velo, ral ur rod Met met eo an velo. Da beder eur ranken sevel. 12 kilometr mont d'ober dont da bakañ Kastell amañ. 12 da vont. 12 da da gêr o kement all. Hag da beder ec'h echue an dervezh? Da seizh eur. Da seizh eur. Goude po da goan. Ya. Hag bevet mat a-walc'h, met an aze ponte atav. Ya. En-dro ma ranket drebiñ patatez kriz, goude ma 'mañ bet un tamm bara da beder eur, met tamm bara, tamm bara flutenn hag o lâr din chom arabat din sevel, chom war ar buchoù da zebriñ anezhañ. Kar ar c'hara patatez n'on ket prest c'hoazh da vont d'ar marc'had. Ma da vout paeañ kuit gant ar patatez, me 'm boa debret div batatenn kriz. Ha n'on ket kapabl ken. Ha goude na gwelet ac'hanon evit ar re da sizhun. Ha duin ket anezhañ. Me zo kontant da labourat me boued rankan da gaout da zebriñ me. Ma lâr c'hoazh aze da blec'h eo c'hoazh da blasenn d'an taol e lâr da poent-se d'ar blasenn quoi. Ma me dare brenañ ac'hano da neuze diwall lec'h ar beist anezhañ. Arabat dont war va zo lakaat e duin ket amañ ken me. Ket da glask torpioù me me duin ket ken me. Met tavet eo bon maison hein. Là ar c'hartier gwellañ tout oa din-me Tregont-Hern. Ça, c'était le jardin de Saint-Paul. E aet em eus graet tout, tout a-hont tri ha ti da regomer pasennerien. Hag a-raok ma echu ben en ti ma ven, teu un all da c'houlenn Digato, per poi c'è con i bianchi che non cabrase, alla poi non cabraso io, e poi c'è che ganur. Hag da poent se tennet a patatez be an erven e plante da dreuz. Hag e tennet da da houde, karpez. Hag e paen tennet, a ramaset, kae da loan hag a c'honerez, da vele zo me kere patatez bat arer. Ea. Da poent se sounez ket ar lero pa o koumaz. Eo, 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 eo. Kar c'hankour ma paset be Châteauneuf-du-Fou, hag oan tregonden. Hag ma kas da eno chom en da loja, ti Jacques Aramoa. En zo bet da depo ba Karjan. Hag oa gleron hag en ni. Hag pa mecho darvez, en repetition bembez da noz, mar ar c'hleuz. Ya, ha gwir eo. Ya, ya. A betek peur e padet an istor a plaserien. Betek peur. Betek 56. Pendant en dro da vagouche. Oa ket ken prasenarien, echu oa. Met petra e labour ar plasenner? Ten a patatez, trouha te chaud, ha ya trouha te chaud eno, an da an da gonta da hie. Plasenner all o samaz ganen, da santek, lom hag a gonta nunko lompet oa. Hag bremañ prenet am daou, kad e jidor moal da karzariou. Hag da dour a chaud o met. Hag bon, pepinig a devaninkin nigo. Hag bremañ lom, bet a riz e vaninkin, a du en drour ket de vaninkin gant, aros ket vaninkin be remork. Me sta tro et a chaud, hag e tal an dreist e ben. Amañ me ma kemañ an traoù. Setu, me oa e ton troz e remork, hag pon gad a fas en didon lom, prema da vaninkin. Don war oa ket ket da blai. Ma ket ganez an den. Hag e penno da jaud me taolez war an douar. Het bremañ da sellet. A patron nog ken ga penal hor ket reng. Amza peus on da gaet da vaninkin, ma devan ber morgen an den. Men unke pe amañ. Hag e mod se patron eo ket gwele anot. An bep sertu meus gwelet. Me eno unan taolioù kapapa meus tra. Ha ya ya. So ta jaud diron hag e striket del seben meus tra. Me gaftin meus gwelet, me yoa chom e Sibiril, ha me gaftin meus gwelet an amezek din e ton en dro, va dro naver, ma treze, ar pech nez an duen, war e velo, quoi. An doa ket bet labour, quoi. Me gaftin yo goude ze, hein. Goude-ze? Ya, me gaftin. Ah, me non ket da Me gaftin, sur a walc'h yo, gant chom, a poent ar groaz, fonjour, ya, non. L'équipe. L'équipe. Il y a skouadennoù merc'hed, quoi. Ya, na, équipe chou. Pondeo no eo. An train, an train. Pondeo ne oa Pondeo ne no e. Merc'hed yoye. Merc'hed yoye. Da bloaz hag skouadennoù hag isel, quoi. Ah, ya. Oui, oui, oui. Ya, ya. Alain Crène, Alain Crène. François Lozac. Ma poa daou vilur, el blavez c'hwec'h hag an sterkant, met o mat, mat kenañ. Ma gwelloc'h c'hoai e mont da an deiz. Ya. Ha ya, ga. Ya, ben, bon, lakom war dro Landi, e unan hag zed a zestum petatez, da poent-sen n'oa ket milur, evit an dervez labour. Ah, per sareri, pa mat a re bui labour digo. Ya, ya, ya. Oui. Oui. Ni a seiz e vugale, a ket me seiz e vezarat. Setu tabo da an ben da rebour, du mo ket pe midi. A me oa ne kosa da botret. Div war mo kosa evidon, hag a re poi deuet e skol gato onet da seiz ket griet. Ya men ouzh en drabet. Et me oa partir da blasen. Oa ket kontan me mesaz in an den. Kan na en ji sen oro, e plasen ar er paour quoi. En de nul. Ya. E toare e pa zek e mat an aferioù gant unan bennak en e atan e veze lavaret da houta enez prest a gweho war ar blasen. Ah, tu vois? An toull ivez, an toull ivez, Ya, ya, ya. Ouais, ouais. Mais va zad ganet e Plouider a c'houie nahe klever e an nean lavaret bep an amzer o War dro kastel n'eo ket brav bezañ. Ar re a zag, a gonte, quoi. Da, da, war dro a blasenn da glas labour, a bred kenañ da mintin. Setu bugel me mo klevet kontañ dija. Ah ya. Hag ouzhpenn, e, e, me d'un tual, e kostez Plouider, pe Lesneven, en en dervezhiad labour, e veze gounezet er pak a butun, va zad a lavare na hiziv. Ah. E pak a butun, skafer lati. Da lavare dezho, butun gris. Ah ya, ya, ya. Ya, ya. Hag Hag e- a toare, Nol a dalveze e, e, 60 centim. A veze gwerzhet a-raok ar vrezel 14, Ouais. a pakad butun e, skafer lati. Ah ouais. En dal poi en tiez, hag e veze div daol evit ar guizin. Unan evit ar sennerien, hag en dal evit un ti. Ar re n'on ket tiez mat i. Onan, onan. Hag en dal oe c'hoazh, pa en gaven me bremañ pon habituet quoi. Pa hen petek an ti, pa vel na c'hi, pa lard a hi ne ha mat. Ma teu da hi fall an ti. E saloupe pa. Ah oui. Ah ya. Ouais. Bon, n'on ket bet maleürus partout. Ben, pa tiez mat, hein. Tiez diseven. Ah ouais, ouais, ouais. Et l'autre, ouais. Daoust hag an tamm kousk a veze graet goudelein. Ka, ki? Ket. Ah non, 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 non. Tamm bet. Non, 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 non. Pardon, non. Non, non. Non, Me n'eo ket da kousket da Pa me bouet a zaibi ur leun ya. N'eo ket, n'eo ket mont da gousket da. Ah oui. Pevar bloaz, Ah, eus bon. ganet. Pevar bloaz eus ganet, ya. Da c'hwezek oar pet eo geroz. Ah oui. Ha da c'houde an komañset dont da fallat. Pa mo gae o gouze. Tro a foen. En me gae petek tri devezh ha 30 da klas. Da c'hwezek eus me zo bet falc'hat da c'hwezek eus. Me dan ket, me ur reidian. Te e bar a hon, hein. Hag an a veze pae mat ivez, ar falc'hat. Ah ya. Ya. Me, me, me rea da warhat. Dister e komañs a bred, evit falc'hat. Dister komañs a bred. Pa vez an eur dont da skol da c'houde, Bremañ ket da treze, skol bremañ. Hein? Evit falc'hat, evit dister komañs a bred kenañ. D'ar wech ar falc'hat, oh, d'ar Oh non, non. Non? D'ar wech Ah, ar- Me me zang en jammez ar seizer. Da dro a foen. Me da c'houde ne War ar glebor. petek an noz, quoi. Ah, bah, ya. Hag ean ben tra bet. Ah War ar oui. glebor. Ah ya. Gwelloc'h o war, war ar glebor eo war ar Ar serr. glebor, ya. Ah, E ah, sort. ah, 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 deskez gwella, da. Ah, Giz ma karez a rez, quoi. Ya, ya, ma ini, ini, eo ini me ober den, en ez oa ket mat. Non, non, non. E ba, jom ket pell lem. Me, ben ma beus get tri devezh ha 30 fallat be ploaz. Ya, peus E, e, e c'hwi strege gwella. Oh, ya. Lemma ouizi. Lemma, ya. Ya. Ben mo seo. Hag da bet dervecher, plasenner, Ha goude, goude an chom er ger, quoi, nat an diviz er ger. Ah oui. A peus graet legumaj. Ya, Legumaj. ya, ah oui. Soulez, mor, e, e, Chauffeur Tamm a Olivier? tobe, quoi. Chauffeur. Chauffeur me dit tri bloaz. Ah. Ah ya, ouais. Tous metier 13 miseri, quoi. Mais là, mon taux. Da Blouvorn. À la limite de Plouénan. Ah, ya, ya. Ah ya, e, der Plouorn a an staute bei Plouorn. Kelelek, ya. Eo pewir, en a panti be stag de an ti, hag enez e bei Plouorn. E du stag de an ti, e me zebe de en an staute ya. Roskilleg, c'hraou ya troet tredo. Roskilleg Plouorn. Ya, me a Tout la lodenn da haut, Plouorn, hein? ke. A lodenn da c'hraou ya Plouorn, ke. Roskilleg? Ya, Ah, Matteo. me gaf fin. Attends, je te dirai pas non. Me meus bet- Ouais, Possible, oui, ya. Sur, sur, Possible, ya, va ouais. beron, va beron zo da Roskilleg, ouais. Oui, oui. Ouais. Ouais, possible, oui, ya. Lodenn an ti. Car pour ça, zo, e, e, e Plouorn. Ya, ya. Hag e, la limite est là aussi, quoi. Oui, oui. Mais pa, pa oaz falc'her, veze mekanikoù mestra da, falc'h, da, da drouha foen, mais Izo? Oh, ya, veze bravo. ket. Ah, voilà. Eo, eo. Bravo. Mekan, Ben, non, pas de bord de coupi. Ya, ya. veze falc'her nemet pa veze, pa veze ket plean a, a, a foen quoi. Ouais, mais il est partout. Partout. Oui, oui, il est. Ok, falc'herez ebet? Ne ket, non, Amañ e pagan e falc'het diwar-dro, quoi. Ise. Met pa veze treger an da varc'had, ar re e dreiche. Ya, ya, gwell ma Kentañ ober. mont war-lerc'h unan hag ise, goude, sal, me a dit, a komprenez. Sichen, quoi. Ya, ya. Loska sichen. Treiche, ya, ya. Ah, ya, ne, ne, hidro e kompez, quoi. Ya. Ya, ya. Ah, ouais, ouais. Sichen, c'est un bord. Obligé d'ober evel oziek. Tempeuri, quoi. Met ni mor ket fitcher giz no da re. Colette veze foen. Colette veze foen. Ah, ya, mais, oh non, non, non. Non, non. Eta o chichen E pas tro a plat. Ya. E tro e zuel, quoi. Diantu. Tro jambier. Diantu, quoi. Mo se, ouais. Trechat. Ya, trechat. Trechat. De doude. Te te pa dro, Ya, ya, ya. Te pe jome voilà. E Colette veze kalz a foen. Ah non, non, mais a pez ver e tro em stra goude. Ah, ya. Ni de war-lerc'h. Ah, ni war-lerc'h, Ya, mais ma de testi war-lerc'h, ma rab n'eus ket kapat da gas kement Eta ma ket a re a jome war-lerc'h. Ya. Ah, ya, voilà. Obligé doa re heoz. Da oui. Tamm an dal chome pouchat hag Da oui. da restellat goude. Ah, ouais, ouais. Ah, ya. Koup anglais eget an dae. Ou Walvicher. Walvicher. Ya. Bravo, Mitchell, tu pa ez ober. Ba oa ez ober. Ya, ba, ya. Ba oa ez lemma. Ba ez, ya, ne ma gwella. Oh. Nanter lemma, hola. Ma, me, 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 ober. Ket bien ma oan, me ket jamais bon gain. Ah non, ben, ben, Tu perds pas partout, hein. Non. Kemant da bras, Bez a falher. E falhat, e falhat bas Non. En den bras e pa ket C'était pas super, hein. E veze matre an troad veze... An tan, Oh, non. an tan, Ouais, non, non, voilà, ouais. Même, mais, mais que la vida era bras. Ah non. Ah non, non. Ya, ya. Eus ket desket falc'hat. Ma bremañ echu, vez ket falc'h ket. Ah, den, na Ah non, echu. Emañ min kanegoù. Emañ ket a vont. A praseier zo an badun et tout. Eo ket laboure ken. Non, non, non. Na, an ra eo prajou gleb. Praseier gleb, ya. An ket diez a drouha ma kerez, quoi, mais, enfin... Oh, mais sta pa stoket da, he. Stoket, ya. Ouais, ouais. Na, skor, c'est treichen. Ya. Après, c'est du Armand, Ten ka